Toi zettót hotá zettót ekkán icára diyí, ek hotár mazé arekkán diyan kilip bóri di táki ena. Kiyólla hoó yían motor honó bórusa nái. Manúic gom ói zargói, hóraf ói zargói, biyaraimma ói zargói, abiyaraimma ói zargói. Zettót koumolla zettót 10-12 bosór zettót zeddúr gorónor accíl, zeddúr gorí faijjé, zeddúr gorí ze félaiyí, hotá yían hoói zaigói ena. Toi añára din niki añárar amir sáb Abu Ammar Jununi, Allah íbare hefazot gorouk. Ze ducmon ókkole de asé ki ducmoni cúru goijjé, háyaniti gorér, Allah taráre noóile duniyar uore zodi Allah zodi sáza zodi no dé óile, ar zodi honikka gorí zodi no dé, Allah zodi taráre hedayot no dé óile, Allah taráre gorók gorók. Íba zibá óuk. Añárar amir sáb loiyóre ziíne niki dúkabazi goijjé, ziíne niki háyaniti goijjé, aijjó tók gorát asé. Allah taráre duniyar uore ibrotor nicána banouk. Nizor guñça Ruáingga koume ibrot hásil gorí fán, Allah taráre dase iín banouk. Aññí yián hoitó saiyum. Toi ziín niki añárar amir sábolla bálai tó gorér beggúne, hoór, ham gorér hoór. Ham tó gorér de añára kessú no dekír. Ziín niki añárar amir sábor muk zubani, ziín niki kilif nelaiyé. Toi kilif zettót nelai faijjé, íba hone goijjé, kilif keéngorí nelaiyé, náki añárar amir sábottú ki mobail asé de? Añárar amir sábe ki tarár lói kontrol gorédde, Arkanor bútore zobinot asé de iín loiyóre? Ki de asé dalal diyoré, ze ref edde, ze ref iínor ziín niki boro asé. Zodi añára zodi ham gorí dé óile íbar uore honó ekkán aijjó súrar hotá bad do. Aijja ho mac óiye ek zur hoór. Gonsi zibá loi zaidde íba, duti ziyán loi zaidde yían, gonsi zibár bútore zibá niki gonti gat de íba. Kiyá? Kilif zodi bair ói faredde óile, íballa zodi manúic ódde óile, íballa zodi kes loçíballa zodi koumottún, añára tuáñra beggúnottú thiañ loiyóre zodi, koumolla zodi, koumottú thiañ loiyóre zodi, añárar amir sábor zodi yían mazé lagaiyé dé óile, añárar amir sábor ekkán eddur hoór kéla bodolai no fare. Kilif tó bair gorí faijjé, kilif keéngorí bair goijjé? Blackmail goríyoré, mojbur gorí, janor dómki di, kilif nelaiyé dé. Ziín niki añárar amir sábe, ziín niki bait, añárar amir sábottú ziín bait óil, ziín añárar amir sábe ham dil, hé? Iínor boycott gorónor mani hon keéngorí goijjé? Blackmail goríyoré goijjé de. Janor dómki diyoré goijjé. Noóile ziín niki refor boro asé, íba hontú hoçé zar, halloi dol ór, halloi hotá hoór, lekin wallahil azim, wallah, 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 summa Allah, iín guñça social mediar mazé beggúla nocor gorí diyum. Guñça social mediar mazé nocor gorí diyum. Añárar amir sábore mojbur gorí, janor dómki di, ziín niki añárar amir sábe ziín niki zimmadar banai di, iínoré boycott gorón. Ar ziín niki Arkanor bútore de asé, añárar amir sábe de asé bait goráil, Arkanor baáre de bútore ziínoré bait goráil, iínoré amottú noiya báfe goríyoré bait gorón, hon kanunor mazé, hon córiyotor mazé asé? Hé? Toi etolla hoóidde báiyain, honikka honó eçé bekuf nái. Ar maincóre sukbat nodiyó. Koumor thiañ ziín niki koumor thiañ tulíyoré añárar amir sáboré lagaibó hoór súraibolla. Íin loiyóre añárar amir sáboré thaik gorédde. Ó báiyain, ó Ruáingga báiyain ókkol, nobuzór kiyólla tuáñra? Arkanor zobin, andáijja zobinoré, bukdiloré, dhorfúkoré baádur banaiyé de hone, Arkanor sór zobinor andároré foór goijjé de hone, ziín niki jozbat de cóor feda gorí diyé, haré gorí diyé, hone gorí diyé, Allah baade Abu Ammar Jununi. Aijja e Abu Ammar Jununi loiyóre ziín niki uggúa amir mainnó de, eé, guñça Ruáingga koumor bútore cótor mazé 95 parsene amir baniyoré, e amir loiyóre tuáñra de asé endilla háyanoti, endilla zulum, endilla dómki didiyóre kilip nelor, Eé? Honíkka to ziín niki añárar amir sábe ziín niki banai dil, zimmadar ókkol. Eé? Yar noiya zimmadar ókkol amotte banai din, ótti fet baijjé din, fet surat de né. Eé? Añára haré mani, añára illa badalla, añára amir mani de haré, Abu Ammar Jununire. Ziín niki 10-12 bosór, ziín niki maa boinaindóre galaili fúnaiyí, báiyaindóre galaili fúnaiyí, boinaindóre galaili fúnaiyí, dada dadire galaili fúnaiyí. Añára nize fúinni, añárar femilire fúnaiyí. Halla, halla juhud goijjí añára. Juhud halla goijjí añára. Aijja tuáñra ziín niki Ruáingga koum partigiri gorór, ziín niki añárar amir sábolla ham gorór buli hoiyóre, eé? Ar ze ref ódde, ze ref íbar zibá niki mosul, zibá niki zimmadar asé, tuáñra íbar loiyóre kilif borabor blackmail goríyore, moutor dómki di, ziyólot zaiyóre íbar muk zubani kilif nelai dór, íba mojbur. Uggúa manúic zodi ziyólor bútore zodi janolla zodi hodún maincóre zodi hamottí, báiyaindóre zodi hamottí félai di, ítara hamottí félai di, ítara añára boycott gorír, en hoilé hoó za, mojbur goríle. Fuaindór dómki de, nizor dómki dibo. In íba mojbur. Ruáingga koum ki seton kalla noór? Seton no. Cóhor feda goró, jozba feda goró. Ziín niki añárar amir sáb loiyóre ziín niki kéla kélar. Wallahil azim, wallah, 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 eddin eddin samne aibó. Aibó samne báiyain. Aibó samne. Iín honóddin porda hoóde yián eddin eddin kúle. Porda zindigi bór, porda yián engorí zindigilla hon engorí porda de no, porda yián eddin eddin kúlibo. Ette gura Ruáingga koume sep maribo. Aijja ziín niki añárar Abu Ammar aijja edún kurbani di, edún kurbani diyóre, nizor biçi fuaindóre kurbani di, nizor góror kurbani di, nizor sóorir kurbani di, nizor maa bafor kurbani di, nizor dada dadir kurbani di, Arkanor sórzominor bútore goliyóre tuáñra zodi amir loiyóre zodi tuáñra zodi dukabazi goijjó de óile, tuáñra zodi háyanoti goijjó de óile, tuáñra zodi ziyán niki Bangladecor mazé ziín aiccé, aiyóre ze boardingot táikke, boarding iánor fura rugecen, hotúnot neele, hotúnot góle, hotúnot dase ki nuwás foitto za, hotúnot neele, beggúnor lugecen diyé hone? Ói háyanote maincór fuain ókkol, ziíne goijjó, eddin eddin to samne to aibó. Koumoré zasi suk bandiyóre ar hodin háiba thiañ? Koumor to kún zasi ki lou zaite zaite zasi ki thiañ de kún zaite zaite sugottí faní neler, kúnor faní neler. Aijja Ruáingga koum lói ar ho bosór kélaiba tuáñra? Eé? Ummit, erada accíl de, edún tonzim hótom ói giyé goi, añárar uggúa dase ki tonzim ibá, ibár uore gura Allah bade, ibár uore ummit lagai rakkílam. Aijja hé tonzimor amir lói tuáñra zase háyanoti goijjó. Eé? Manilam tuáñra ham gorór. Añárar amir sábolla, añárattú thiañ loi loiyóre, hórat magi magiyóre, uottí zase liminna di diyóre tuáñra thiañ magor, thiañ lor. E thiañ hastá hor, hor uore gorór. Ki añárar amir sábore nelaibálla gorór? Ki añárar amir sábore zase aró thaith gorí dor? Kes. Aijja zodi tuáñra eto macor mazé zodi aijja zodi hor nelai no faro, hor bodolai no faro, tuáñra kilif keéngorí nelor? Eé? Porda honó zindigi bórolla diyé de né? Porda kúlibo. Porda zodi kúlile, ói zenar fuain ókkol, háyanotor maincór fuain ókkol, Allar lanot, Allar lanot tuáñrar uore foribó. Ze jamaat óibo kiba, Allar wolir jamaat ók, ze niki ze maincór lói, ze ustad lói, ze amir lói zase háyanoti goijjé, Allar lanot, Allar gozob, Allaye nazil gorí dibo. Tuáñra honóddin naja no óiba, honóddin kamiyab no óiba. Eé? Ziín niki amir sáb lói tuáñra Kuran lói mozak goijjó, Kuranor rat diyóre bait óiyo de. E Kuranor tuáñra e Kuran lói zase jutabazi goijjó, beimani goijjó, munafiki goijjó, kamiyab óiba? Wallahil azim, wallah, honóddin no óiba. Yián zodi kamiyab zodi tuáñra zodi óiyo de óile, nam bodoli félaiyum. Allar Kuran misá ówa foribó. Ze Kuran loiyóre tuáñra zasé ki Kuran loiyóre beimani goijjó. Ze Allaye zasé ki ziyán hoiyé, ze Allar kalam, e kalamor uore át diyóre tuáñra ziín niki beimani goijjó, Allar uore, tuáñrar uore Allar laanot foribó. Hé? Iín dilor bútottún, dil fáçi zar goijjé ar bordac gorí no faridde. Ar iín dilor bordac gorí no faridde. Aijja eto bosór añára ki goijjí? Iín hontaror uore lagai táikki. Hé? Ze amire muúmikká za cíkaiye, cóor feda goijjé, jozba feda goijjé, Arkanor zandarore zasé foór goijjé, Ruáingga koumor pecán diyé, e amir loiyóre tuáñra dúkabazi goijjó, munafiki goijjó de, zenar fuain ókkol. Wallahil azim, ze ze niki inor mazé asó, Allar laanot, Allar gozob tuáñrar uore foribó. Asé hóbor? Honna hoçé zar, RAB-or boro uggúa hoçé zar, hoçé aiyér, hone mocora gorér, hone ki gorér, hone ki asé ki de feçar, surka de feçar, kilip barabar, beggúnor hóbor asé. Wallahil azim, Ruáingga koumor muúntu basi zai no faribá. Ucíyar zogói, ucíyar zogói. Wallahil azim, Ruáingga koumor sélab zeto táibo, tuáñrar partigiri beggún fici zaiboi, fici zaiboi goi. Dhebal di rakí no faribá. Ruáingga koum, cetono, cóor feda goró, jozba feda goró, akoloré kúlo, demakoré kúlo. Aijjó honó ekkán zodi hoilé, bútore manúic asé, bútore hóbor asé, iín honikka no hoiyó. Ziín headquarter-or mazé ziín niki asé, iínor beggúnor planning, dúkabazi, munafiki. Ziín niki cóñço añárar mujahid báin ókkol asé, iíne mati no farer Arkanor sórzominor bútore, maribór domki der, haçibór domki der, añárar amir sábore ziyólor bútore domki der, domki di diyóre zasé ki boycott gorér, endilla hoiyóre kilil nelar. Hé? Beggún sabut asé. Saudi Arobot aibó guraiba. Gurar mazé ya Malaysiat goijjé de. Saudi Arobot aibó, Saudi Arobor mazé aibó. Ibá arjen, zibá niki aijja 2 din agottún, zibá niki 2 din na 3 din agottún, zibá niki Malaysiar mazé miting goijjé. Ibá ki goijjé de? Ibá har mocora loiyé? Kilip ín hone bair goijjé? Hondilla domki di goijjé? Ze koumolla, ze amirolla tuáñra hañdor, ze amirolla zasé tuáñra zasé ki no háiyore zasé dor, wallahil azim, e amiror uore e foicá ín loi añárar amir sábore thaik gorédde mamela. Maribór domki dedde. Zana asé né? Demak kúlo goi. Guccá bicí uçí giyé goi. Dile ar bordac no óiyer. Dilor bordacor bahár ói zargoi, añárar loi ziíne kélar. Uottí lifoinna di gom kúalai, uggúa duwá bec marer. Kiyá? Añárar amir sáb tákite no mare? British koum ínoré, najais koum ínoré, najaisor fuaindóre no mare? Napak koumoré no mare? Zedin niki añárar amir sáb dóra fori baade zibá niki hámla goijjó, ibá tez gorí deháiye de añára, amir sábottú añára bec gorí fari, en hoi deháiye de né? No, basi no faribá tuáñra. Wallah gorí modde zetodin jan asé, etodin mukabela gorat tákim. Etodin mukabela gorat.